Arakan Salvation Armyr torfóttu Mog bagi loiyóne hámla goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar RSO-r torfóttu statement ekkán zari goijjé de Bangladecór mazé héndilla UN Secretary General házir óiye de ar Doctor Yunus loi házir óiye de inor kessú statement zari goijjé de inor kessú hóbor loi enor. Ar Mog bagi hás gorí enor Bangladecóttu mas maitta de héndilla manúicoré gireftar goijjé de inoré eri diyé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enor Bormar mazé héndilla tinnúa sairgúa midiyaré héndilla Amerikar torfóttu bon gorí félaibolla order diyé de inor kessú hóbor loi asé házir ói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dorbar beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 macór aijja óilde 16 tarík. Mora dorbar báiyain, mora dorbar báiyain, hás gorí enor Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla 13 taríkka raitor 1 baze Kamaunsei Foira Bazar hoó de, Borma hotár mazé hoilé Kamaunsei hoó, ar añára Ruáingga hotá hoilé Foira Bazar hoó de riza. Foira Bazar hoó de zaga hénna nama Mondur uttore. Héndilla uggúa hámla óiye, ze hámlar duara héndilla Mog bagi ókkol beca beci moijjé ar beca beci gáil óiye ar beci hátiyar ókkol faiyé. Ítara hámla goijjé de zibá Kamaunsei bazar loi bazai ana ze ekkán hál asé, hálor uore, bazaror uore, hálor uore, faáror uore ze ekkán héndilla Dhakba Murar gáñthi buli hoó. Hé gáñthi hénnanor mazé héndilla ARSA nojuwanor torfóttu beci zobordos hámla goijjé. Yar age Zir gáñthi accíl, Zir gáñthi bade yáto Nemre gáñthi accíl. Duniyanoré héndilla ek kodom mazé asé de, seipa duniyanoré ki goijjé de, tarár torfóttu hámla goijjé de. Héndilla tará ARSA nojuwanor torfóttu hámla gorónor duara tokoriban héndilla 15 zon foijjonto héndilla manúic ókkol, Mog bagi ókkol héndilla jahannamot foóñsai diyé, aró héndilla tin sair zon foijjonto gáil óiye, tokoriban beci manúic ókkol gáil óiye de asé, aró héndilla hátiyar ókkol 19 foijjonto héndilla hátiyar ókkol faiyé buli hoó enor héndilla Mog bagir news or mazé lekké de héndilla dahá zar. Mog bagir BP News hoó de ibár mazé lekké de héndilla dahá zar. Te héçe bútore ítara Mog ókkol héndilla accíl de thaim mazé gáñthi sói gorí ze Mog ókkol accíl héndilla Mog 15 zon zettór mazé mari félaiye, aró kessú kessú Mog ókkol gáil óiye de héndilla, Mog ín só héndilla ziyata ziyata Mog ókkol héndilla hátiyar tátiyar félai enor de enor giyói héndilla tokoriban átor bum óite héndilla gari de de héndilla bum óite tokoriban 60 foijjonto bum ókkol faiyé buli hoó enor héndilla Mog bagir BP News or mazé héndilla lekké de héndilla yó dahá zar. Te hás gorí ene ARSA-r torfóttu hono officially enna hono aijjó elan no goré, tarár torfóttu de lorai gorát asé buli hoó ene héndilla ARSA-r torfóttu no juab diyé de héndilla yó dahá zar. Te ítara foroborti report or mazé tuli anaibo buli hoó ene tarár torfóttu no hoó de héndilla yó dahá zar. Mora dorbar báiyain, hás gorí enor Kamaunsei zibá maramari óiye íba óilde beci zobordos gorí ene tará maramari goijjíl, te hítara gáñthir mazé te alhamdulillah tará zibá maramari goijjé íbar mazé uggúa de héndilla ARSA nojuwanottú ki no gáil ó no, no uggúa ARSA nojuwanottú uggúa entekal ó no, duniyattu cóhid ó no. Te hétolla hoó de mora dorbar báiyain, ARSA nojuwanolla sob somoi dua goríba. Mora dorbar báiyain, ARSA ta hás gorí enor héndilla Bangladecór héndilla RSO-r torfóttu mora dorbar báiyain, hás gorí enor Bangladecór mazé Doctor Yunus loi ene héndilla UN Secretary General, UN Secretary General dunú zon házir óiye de thaim íbar mazé hás gorí enor refugee camp hoó de, koum hoó de híba Arkanottu beci zulum hái enor héndilla Mog bagi de military zulum gorí ar Bangladecór mazé fargara diyé de. E zulum ín hái enor Bangladecór refugee camp or mazé bout toklifor hálotor mazé asé. Héndilla beci duk fadde, ocántir mazé, dukkór hálotor mazé solafira gorédde asé. Te hás gorí ene baáror decóttu héndilla beci bodda bodda reporter ókkol aiyéna, sai sai ene giyé honokkán Arkanor mamala hól ónor, aijja tokoriban 8 bosór ói giyé de, 2017 óite aijja 2025-or bútore bout házar házar manúic ókkol aiyéna héndilla refugee camp or mazé interview loi loi ene zagói, kintu lekin aijja honó zon Arkanor mamala gán hól no. Te lekin ehón hás gorí enor héndilla Doctor Yunus loi ene Bangladecór ar UN Secretary General Antonio loi ene dunú zonor torfóttu héndilla Bangladecór mazé aiyéna Rohingyare héndilla saiyé de ennánolla buli héna beca beci cúkuriya. Ar Rohingyare héndilla ekkán aiyédde bosór 2026-or bútore héndilla Romzan Córifor agottú agottú Bangladecóttu Bormar mazé wafes zaiyéna nizor ekana hóbor ziyarot gorí faribó hoiyé de inor babote elan goijjé, inolla buli héna beci beci cúkuriya ókkol zanai. Aró tarár torfóttu hoó de héndilla UN Secretary General héndilla aiyéna cek goittó aiccé de ennánolla buli héna beca beci kúci. Rohingya héndilla Rohingya hoó de zati ba andáror mazé zindigi goré de héndilla andár uggúa raidor nanore ítara foór gorí enar daháiye de hénan fura duniyaiye deikké ar fura duniyaiye saiyé. Rohingyar mamala ennán ene sóhozor mazé mane ki foóre zagói de héndilla mamala no, fura duniyaittún héndilla Rohingyar mamala inanore nozor diyan só, ar Rohingyar uore nozor diyan só buli hoiyéne héndilla gorí enar tarar torfóttu report amma lekké de dehá zar. Aró sáñte sáñte hoitó sádde hás gorí enar joldittú joldi Rohingyar mamalagan hórgol óibolla buli hás gorí enar OIC óite miliyéne héndilla ASEAN dec óite fottí ekkán dece modot goríbolla buli hoiyéne ar Rohingya refugee ókkol hás gorí enar oinno Europe country no de nizor wotánor mazé zaibolla, Arkanor mazé nizor wotánor mazé zaibolla buli tuáñra rasta gorí do. Ar ítarar hókkan loiyéne, ítarar right tan loiyéne ar ítarar security hísabe gorí enar Arkanor bútore héndilla tarar to aró motto zinis há no fore de héndilla system gorí enar tuáñra nozor diyéne manúic inore héndilla saiba buli hoiyéne ítarar torfóttu acá gorí buli hoiyéne héndilla tarar torfóttu lekké dehá zar. Aró sáñte sáñte hoitó sádde héndilla gorí enar hás gorí enar Gambiyar torfóttu héndilla ICC je mazé héndilla taralla buli hoiyéne ar case goijjé de hínore furafuri loi zaiyéne héndilla dóri enar tarare furafuri action loiyéne dahá foribo buli hoiyéne héndilla sáza don sá buli hoiyéne héndilla RSO torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla dehá zar. Baradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bormar mazé héndilla Amerikar torfóttu zin Amerikattu budget diyanar Bormar bútore héndilla hodún media ókkol fale de asé, héndilla DC media asé, héndilla RFA media, duwa minute media, aró oinno oinno media ókkol Amerikattu budget diyanar media hínore sola de. Toi media hínore Amerikar torfóttu bon gorí felaibálla buli hoiyéne héndilla ítarar torfóttu elan goijjé dehá zar. Ar zetará héndilla sóori goré de asé zimmadar ókkol, tarar hañsé héndilla email ókkol foóñsaiye. Aró sáñte sáñte ítarar Facebook page or mazé héndilla hotá nan lekké de dehá zar. Te hás gorí enar tará zein Amerikattu héndilla 20 zon, 30 zon, 40 zon uggúa mediar fisé héndilla edún edún budget diyanar manúic ókkole solaito, 50 zon manúic diyé solaito. Ehónor time or mazé Amerikattu héndilla manúic ókkolore beton di no faribó buli hoiyéne héndilla bos media hín solaibálla zeto zon zorurot lage, eto zonore toitta solaibálla buli hoiyéne héndilla ar kessú manúic ókkolore hamottú juab di felaibálla buli hoiyéne héndilla Amerikar torfóttu elan goijjé de héndilla dehá zar. Te e hotágan óile beci kúcir hotá, kiyólla hoilé Amerikattún bon gorí felaibálla héndilla elan goródde óile beci kúcir hotá. Héndilla DC media zibá asé, ibá loi ene hás gorí RFA media, aró oinno oinno Mog bagir media ziín ókkol asé, ei media, Bormar media íne Rohingyar ekkán case, Rohingyar ekkán mamalar babote hotágan tulibar somot de hítara Rohingyare ekka théli anar, mane ki ekkinar félai di anar, mane ki army ki Mog bagire dúi anar héndilla gorí hát dúa di anar tuli anar tara ki goré, mediar mazé héndilla lekaleki goré ar hotábattá hoó. Te hétolla hoidde baradar báiyain beci kúcir hotá, ítarare hás gorí na media ín bon gorí felaibálla, media ín zodi bon goijjé de héndilla Rohingya sóiyi sóiyi report ókkol uçí aibó de nan onora muúntu dekíba buli acá gorí. Baradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor mazé manúic ókkol héndilla Bormar saide mas maribálla buli hoiyéne zadde manúic ókkolore héndilla Bangladec, Mog bagir torfóttu dóri dóri ek zaga ki goré greftar ókkol goré. Héndilla yar agottún greftar goijjé de héndilla manúic tokriban 23 zon foijjonto manúic ókkol héndilla gota hailla héndilla Bangladecor BGB loi enar ar Mog bagi loi enar dunú torfóttu razi rabbot ói ene mulakat ói ene héndilla gorí enar manúic ókkolore Bangladecor mazé 23 zon foijjonto manúic ókkolore wafes ki gorí diye, foóñsai diye héndilla Mog bagir torfóttun. Te Mog bagir torfóttu hámica mane ki héndilla Bangladecor hoódde, toi tuáñra barbar aiyéne zodi héndilla ze añárar eçe aiyéne mas marar zodi hoódde añárattú tuáñra dóri ene greftar gorá za, yáte ba bon gorí na mata manúic ókkolore wafes, Bangladec loi hotábattá hoiyéne manúic ókkolore wafes foóñsai diya za. E hétolla hoódde ba, baró surote añára ekkuwá mas maitto nuair nan, tuáñrattú cúndor beci óibo, e hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun Bangladecor BGB ókkolore héndilla hoódde héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, aijja añár hóbor óile eddúr, onora fardile video beci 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 share goríba, táke fottí uggúa báiyor hañsé zai de héndilla gorí. Ar ze báiyain subscribe no goró, ador lage dil gorí subscribe gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.